Hai alin sira, di'ak ka lae? Ohin ha'u atu konta istória ida tan kona-ba Abdu'l-Bahá nia laran-luak. Iha loron ida, Abdu'l-Bahá hetan konvite ida husi bibi-atan sira. Bibi-atan sira-ne'e tau matan ba Abdu'l-Bahá nia aman Bahá'u'lláh nia bibi sira. Entaun sira konvida Abdu'l-Bahá atu mai gasta loron ida hamutuk ho sira. Iha momentu ne'ebá Abdu'l-Bahá sei ki'ikoan hela, karik nia tinan besik hanesan ita-boot sira-nia tinan. Entaun Abdu'l-Bahá husu lisensa husi Bahá'u'lláh, no Bahá'u'lláh fó tiha ona ninia lisensa, Abdu'l-Bahá mós ho kontente loos, nia bá gasta loron ida hamutuk ho bibi-atan sira. Iha ne'ebá sira dansa, sira prepara festa ne'ebé furak loos. Depois, bainhira festa ne'e hotu, Abdu'l-Bahá prontu atu fila tiha ona. Maibé bibi-atan sira-nia xefe ne'e mai besik ba Abdu'l-Bahá. Depois, xefe bibi-atan ne'e bisi-bisi ba Abdu'l-Bahá. Nia dehan, "Abdu'l-Bahá, bibi-atan sira-ne'e hein prezente husi ita-boot. Tanba se baibain Bahá'u'lláh mai ne'e, Bahá'u'lláh sempre fó prezente ruma ba sira. Entaun sira mós agora hein hela ita-boot atu fó prezente." Maibé Abdu'l-Bahá hakfodak loos. Nia sente bilán tiha ona. Nia la lori buat ida. Nia mós la iha osan atu fó ba sira. Entaun nia hanoin, hanoin, "Ai, ha'u bele fó prezente saida ba sira?" Derrepente nia hetan ideia ida. Nia hanoin, nia sei fó ba bibi-atan sira bibi-balun husi bibi ne'ebé sira tau matan ba. Bibi-atan sira sente kontente loos atu simu Abdu'l-Bahá nia prezente ne'e. Maibé alin sira hanoin took, bibi ne'e la'ós Abdu'l-Bahá nian. Tuir loloos bibi ne'e Bahá'u'lláh nian. Entaun, bainhira Abdu'l-Bahá to'o tiha ona uma, nia konta fila fali ba Bahá'u'lláh saida mak akontese. Ita-boot hanoin, Bahá'u'lláh sente oinsá kona-ba Abdu'l-Bahá fó tiha ona ninia bibi sira-ne'e? Bahá'u'lláh sente kontente tebe-tebes bainhira nia rona kona-ba Abdu'l-Bahá nia laran-luak. Bahá'u'lláh hanesan ko'alia halimar de'it. Nia dehan ba ema hotu katak, "Hai, ita hotu-hotu ne'e tenke tau matan ba Abdu'l-Bahá. Tanba se lae, pasti loron ida-ne'e nia sei fó ninia an tomak ba ema hotu." Alin sira, hanesan ita hatene, tebes duni, ida-ne'e mak buat ne'ebé Abdu'l-Bahá halo tiha ona ba ninia moris tomak. Nia sempre fó buat hotu-hotu ne'ebé nia iha. Nia fó ninia moris tomak ba umanidade, atu halo ita unidade, no hodi ita bele kontente hamutuk.